Hola chicas, aquí un nuevo video por el canal. Hoy jugaremos otra vez Poppy Playtime 2. Lo estoy diciendo. Vamos a intentar completar ese juego. Tan cool y tan genial. Si se ve ese juego. La última vez que hagamos eso. Los gráficos están un poco bajos, porque para el celular, obviamente, petaría. Están bajos. Aquí disparos. Este para. Yo prendo. Yo prendo. Ya se agostó. ¿Qué necesito que André? ¿Qué prendo? Prendo eso. Prendo eso. ¿Hacia salida? No, prendo eso. Ya tiene salida. Se busca otro lugar. No tengo mi papá. Voy a verme algo. Patatas y después se completa esa parte. No puedo de acá porque así tengo el examen. No puedo ver videos porque estoy videos. Estoy subiendo videos. No puedo porque hay una barrera y no puedo pasar. Y también hay algo que me pide pasar. Ya que hay algo que me pide pasar, todos los lugares hay menos aquí. Adelante, acá solo tengo un lugar. Prendo eso. Así hago eso. No puedo, solo puedo prender eso. Ven, no hay salida aquí. Dime. Entonces pague. Se apaga. No puedo hacer nada. No puedo hacer porque hay algo. Aquí no puedo. En cualquier lugar no puedo. Todos los lugares no puedo pasar. Porque yo no puedo. Aquí no hay nada. Lo único lugar aquí. No hay lugar aquí para prender por adelante porque no hay. Mira, aquí no hay ni un lugar para prender. Aquí no hay nada. Aquí no hay nada. El único lugar para prender es eso. Y ya, se me abre eso. Y tengo que buscar otro lugar. Solo tengo 10 segundos para probar. Ok, ¿dónde es? Checo, acá. Checo aquí. No hay nada. Pero eso. Y estoy buscando otro lugar. Mira, aquí no puedo hacerlo. ¿Ven? ¿Ven? No puedo hacerlo ni un lugar, solo ese. ¿Y aquí qué hago? ¿Qué hago? Y no puedo hacer. Mira, aquí nada. Aquí nada.
Y aquí nada, nada. Tengo que ver un tutorial. Estoy haciendo, no puedo hacer. Sí, ya tengo ese, pero solo tengo un lugar para abrir ese lugar. No hay nada, necesito dos. No puedo porque solo hay una esa zona. Entonces esa zona no puedo hacer nada. No hay botón por ahí adelante, nada. Voy a estar siempre perdido aquí, prendiendo, buscando. Y aquí no puedo sacar bien. Aquí terminó electricidad. ¿Y eso necesita electricidad? Y eso necesita. Aquí no puedo cerrar. Y eso no es de electricidad. Eso necesita electricidad. Y todo es más activo. No puedo decir nada. Estoy esperando a morirme. Solo tengo eso. Esos dos. Y ya. La única manera de hacerlo solo por hacer eso. No puedo estar aquí porque eso no es necesidad. Eso no sirve. Y tengo que sí o sí eso y no me lleva nada. Y nada. No hay nada aquí. Aquí hay un lugar, pero no puedo porque aquí solo hay. El único lugar eso es aquí. Mira. Y si saliera. Y el mapa es que no me dice nada. ¿Qué hago? Solo soy un niño pequeño de 8 años y no puedo hacer nada. Y aquí hay una salida, pero ¿cómo hago eso? Nada. Esperar hasta morirme. Sí, es lo único que puedo hacer. Y no tenemos martillo, obviamente, porque hay cosas de repartir, pero hay un martillo para usarlo. Aquí no árboles. Y solo hay luz. Y aquí sí o sí tengo así eso. Agarro esa mano y prende aquí. Y ya. Y eso puedo hacer. Eso. Ve aquí. Y aquí. Ya. Eso es lo único que puedo hacer. Mira, tengo un truco para morirme. Mira, tengo una mano trituradora y no puedo hacer nada. A ver, mire,
Ya. Ay, no puedo. No. ¿Qué quieres? ¿Estaba en la cama? ¿Estaba en la cama donde tú duermes? Tutorial cómo pásame el Poppy Playtime 2. Tercos, más 14,000 cabellos, entonces. Ya tengo un tutorial. Listo. No puedo hacer nada. Solo un tutorial. Workaholic. Oh. Después tenemos que jalar una palanca. Ok, lo abro. Aquí está. Ok. Abro eso. Aquí. Ya lo vi. Aquí tenemos eso. Ya lo vi. No.
¿Viste? Fácil, es fácil. ¿Cuánto vamos? Uy, ya vamos mucho tiempo. Esto más estrategia. Porque si me dice... Mind if I film this? Oh, not at all, sir. That's what I like to hear. So, Marcus, what happened? You see, I was heading home for the day when my APARS realised that I left my bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the innovation wing gate. So what'd you do, Marcus? Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. And? Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway. Thing? You're sure it wasn't a person? Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by. Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human. Who have you told about this? Besides me, obviously. Just you, sir. Obviously. Okay. I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a massive bloody monster. Skimming ain't gonna get rid of it. You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight. Ya, es un puzzle de velocidad, de agilidad.
velocidad, pero yo no... Es fácil. Yo me lo hago. Ese es el truco de finito. Bien. Fíjate. Tía. No quiero terminar así. Último juego. Have you played these before? El You're estatua. so good. Seems like you're ready for the final game, statues. Follow mommy down the stairs one last time. El más difícil. I hope you had a fun day at the game station. See you next time. ¿Qué pasa? Oh. ¿Qué? ¿Qué hago? Oh, sí. Ahora sí. Sí, estamos. Eso es. Do you want to play with PJ?
es un puzzle más de inteligencia. Aquí. Bien. Alto. Primero más alto. Después es bajo. Un círculo. Después más bajo. Después me subo. ¿Qué? ¿Qué hago? No. ¿Qué? No me subo con eso. ¡Demonio! Pero no puedo hacer nada. No, ya me fui. A ver.